Satria Patih Baskara magelut. Ika ngopah Bayu Téja Akasa Lintang. Ayo, durus, durus, durus. Wali cerakan mulut buyut. Inggih, titiang, titiang, para panduwe sareng tiga. Oh, inggih. Disubané gelah né ngasuk kanang sareng, kéngkén to, Paman. Inggih patut, Gusti. Nggih. Nah, cacatin, cacatin koné. Amok sayuwakti titiang ngantenang sapamedal Palungguh Gusti Patih. Aeng mawibawa pamedal Palungguh. Inggih. Ya. Orando, orando. Titiang nénten durus sayu ngiring sapamedal Gusti Patih. Nggih, Jang. Nah, ring dija naon saé dumun? Oh, ring tengahing samudra, kang ménak Sang Hyang Waruna Jalantaka. Ayo. Paman. Paman. Adi, adi. Ya, yuk. Yuk. Ampun, nggih. Eh, jangan apa lagi, eh? Nah, ini orang yang kalau dari apa dini kan itu ada. Eh, jangan putih. Ada ni. Oh, ini tuh. Woi, kau ini, kau belakang, kau ini, kau belakang. Woi. Woi. Ini kita mau tolak. Hitung-hitungnya enak itu. Ini gelem, ini gelem. Gelem. Wah, ini. Ada deh. Aduh, masih goreng. Yang 20 ngiring, ngiring, kami masuk. Sekolah. Wah. Ini, ini tuh. Barongan saya. Dalam dulu kayak ya. Ini barong. Ini. Kenapa barong? Ini. Apa dosa? Itu. Ayo, tarik, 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 tarik. Ini. Nah, ngiring Paman suba nawang, nggih, Paman. Nggih, napi Nah, saba medal Ida jani, Paman. Ini di saba maan cahaya. Gusti Patih. Anu, Ida. Prabu Erlangga. Oh, mangda sida Baruna Gusti. Mrika. Kok jagat wirang. Inggih. Saja. Saja. Lan memang beli. Ya. Sesukat pengalaman ketolak walian, Rin. Inggih. Sami semeton kami kasih. Ayo, Rin. Inggih, ya. Nah. Ini sareng, sareng tiga orang. Sampun melaning jagat, melang bumi. Nah. Inggih, tiang. Menawa sampun nglakoni jatuh.